Elalini ke kuse apha Gwalana emazizini kwesikaNkosi Njokweni Bathandisizwe. UNosikhumbuzo Ntlontlo wenzakaliswe ngobusuku bangecawa njengokuba besitshilo ngumyeni wakhe, ambaleke phofu phaya ekhayeni emabaleni wazokuphola ekhaya kuba akazukwazi uhleli nje, uhleli nesibhongobhiyane sazomlanda. Akavula umama kaNosikhumbuzo emnyango, yade ke indoda yakhaba icango yazingenela ekujijisaneni ngunomji, yamonzakalisa umama njengoba besitshilo. Ngoku silapha kule ndawo apho ubomi bakhe kukrokrelekayo okokuba buphelele khona, kuba abantu bebezingela baziswe ngumzila wegazi osuka phezulu ngaselalini, uhle uhamba indlela uzokufika kule ndawo ime utata wefemeli. Sinabo neentombi zalapha, ulutsha le ndawo lithi asaze sihlale ekhaya kwenzakele umntu because ngomso ndim. Tyhini Nozihle ulapha kane, molo Zihle. Utata uKolisi wayengusodolophi, wayengukhansila. Eyi, awubethwa ngumeya uManeli, yathi ndiphisa ngeento zakhe. Wafika ke wehla naye lo mwewe nizibonelayo, wayotshona naye kule ntlambo enzulu, wayotshona wayomfihla. Ebeqinisekile ke ukuthi kulaa ndawo amfihle kuyo akenawuze abhaqwe ngumntu. Bantu bakokwethu, kudala senza ii-workshops, kudala senza imbizo, kudala sisithetha ngoo-not in my name. Andiqondi ezo nto zisasebenza. Okona kusebenza bhetele kuba sithi manje xa umntu enze inyala nesikizi elifana nale neli lalapha, thatha isitshici uzilahle kude. Nale nto athi umntu ubugwetya ulife, uvane besithi hayi uzawubuya msinyane wetaxi, ulife ayisengolife ngoku. Hayi mani, siyacela. Into naye ke ubaleke wayozibulala. Ndathi hayi wethu urayithi, kuba mhlawumbe bezawucikoza uba hayi ayohlola ingqondo henene hinini, uyalifuna nigqwetha lesteyithi, aphinde abhatalelwe sithi elo gqwetha mpa ugeza ubulala umntu, uphinde ngoku ubhatalelwe kwasithi. Hayi mani, sanukwenza izimanga apha madoda. Phezani, uba iphelile phelile phelile, uba ulahliwe masilahleka, suhamba uharasana nomntana abantu. Phumla ngoxolo ke ntombazana, Thixo makakukhanyisele kwakhanyiso olungacimiyo.